Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс изӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Комкоммӕ ныхас. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Рухстауны ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Поделись своим знанием» архайджытимӕ. Мадзал ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Хӕдзӕрттӕм хъарм ратдзысты афоныл. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Куыстыты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Хи бизнесы проекты райрӕзтыл бакусӕн ис социалон контракты руаджы. Паддзахады ӕххуысӕй ныридӕгӕн спайда кодта архитектор Быгъуылты Зауырбег. Цы фӕрӕзтӕ йын рахай кодтой, уыдонӕй цымӕ цы самал кодта? Хистӕр сержант Есенаты Таймуразӕн бӕстӕйы президент указмӕ гӕсгӕ радтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Кадджын хӕрзиуӕг танчы командир райста йӕ хъайтардзинад, ӕхсардзинад ӕмӕ лӕгдзинады тыххӕй Украинӕйы сӕрмагонд операцийы. Ныртӕккӕ у ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад. Хъӕбатыры майдан ратдзысты йӕ хиуӕттӕн. Сергей Меняйлойӕн уыд кусгӕ фембӕлд Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ректоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Игорь Алексеевимӕ. Ӕрдзырдтой зонадон архайдмӕ фӕлтӕрдджын кадртӕ цӕттӕ кӕныныл. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг институты райдайдзӕн кусын студентон поликлиникӕ. Лӕггад кӕндзӕн 5000 бӕрц студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Дохтырты консультацитӕ, хъӕугӕ иртӕстытӕ ӕмӕ профилактикон ӕркаст уыдзысты лӕвар, фӕбӕрӕг кодта Игорь Алексеев. Ныхас цыд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дарддӕры пълӕнттыл дӕр. Ахсджиаг у Цъӕйы спортивон дзӕбӕхгӕнӕн лагеры райрӕзт дӕр. Ӕрвылаз дзы институты кусджытӕ ӕмӕ студенттӕн вӕййы фӕлладуадзыны бар. Ныртӕккӕ хъӕуы ссарын инвесторы ӕмӕ йемӕ ӕрдзулӕфӕн бынӕттӕ саразын иумӕйаг проектыл бакусын, загъта ректоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Сергей Меняйло хъӕппӕрисимӕ сразы, фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ архайджытӕ дарддӕр ӕмгуыстадыл баныхас кодтой. Сергей Меняйло ма фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттимӕ. Ӕмбырд ацыд «Поделись своим знанием» акцийы фӕлгӕты. Лекцитӕ студенттӕн аразынц зындгонд паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ, уыимӕ ахуыргӕндтӕ ӕмӕ бизнесы минӕвӕрттӕ. Хъомылгӕнджытӕ дзурынц сӕ фӕлтӕрддзинады тыххӕй ӕмӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ дӕттынц. Мадзалы бацархайдтой 60 студенты алы факультеттӕй. Регионы разамонӕгимӕ дзырдтой фӕсивӕдон змӕлды рӕзтыл ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕры раст хъомыладыл. Вот одна восточная мудрость говорит, что не путник выбирает свой путь, а путь выбирает своего путника. Самое главное, чтобы он с ним не сошел. Ну а второй, на мой взгляд, постулат, для меня, во всяком случае, делай как должно, и пусть будет как будет. Если мы с вами, ну каждый из нас будет под что-то подстраиваться или под кого-то подстраиваться, он перестанет быть самим собой. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы ахуырадон уагдӕтты бындурон рацарӕзт. Нӕ республикӕ бахауд цалцӕгӕн ӕппӕты фылдӕр фӕрӕзтӕ цы регионтӕн рахай кодтой, уыдоны хыгъдмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 3 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Регионы разамынд фӕнд кӕны ӕртӕ азмӕ ӕппӕт скъолатӕ дӕр бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Уыцы иу рӕстӕг ногӕй раивдзысты кусӕнгӕрзтӕ. Хӕдзӕрттӕм хъарм ратдзысты афоныл. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы 105 хъармгӕнӕнӕй 104 цӕттӕ сты скусынмӕ. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц хъармгӕнӕн ӕмӕ электрон хызӕгтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, авариты бӕрц афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр кӕны. Хъармгӕнӕн рӕстӕг райдайдзӕн уӕлдӕфы температурӕ авд боны дӕргъы 8 градусӕй къаддӕр куы уа, уӕд. 20 сентября мы должны еще провести гидравлические испытания всей системы теплоснабжения, то есть водопроводных сетей. Вот. И если брать в комплексе не только тепловые сети, но там и электрические сети должны быть подготовлены. То есть по электрическим сетям тоже идет работа. Подготавливаются и трансформаторные подстанции, и кабельные линии, и воздушные линии в том числе. Котельня на сегодняшний день стоит, значит, котельно-строительный техникум. Постараемся сделать возможное и невозможное, чтобы в пятницу запустить людям горячую воду. В принципе, ревизия у нас происходит с более интенсивными темпами, чтобы практически ни одна котельная у нас 2 недели не стояла, где у нас была техническая возможность завершить раньше ремонтные работы, мы завершали и раньше запускали горячую воду. Хъӕлӕс кӕныны бонты 10 ӕмӕ 11 сентябры уӕлдай ӕргом здӕхт цӕудзӕн фыццаг хатт чи хъӕлӕс кӕны, уыцы цӕрджытӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕ нымӕц у 6382 адӕймаджы. Се ппӕт дӕр райсдзысты хонӕджы фыстӕджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд мадзал. Уым сын балӕвар кӕндзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. 34 адӕймагыл уыцы бонты сӕххӕст уыдзӕн ӕстдӕсгай азтӕ. Уый фӕдыл Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы айсдзысты арфӕйы фыстӕджытӕ. Амалхъом адӕм ӕмӕ хикондадыл чи архайы, уыдон паддзахады ххуысӕй арӕхдӕр райдыдтой пайда кӕнын. Цӕгат Ирыстоны бафыстой 1000 социалон контрактӕй фылдӕр. Субсидийы ӕппын фылдӕр бӕрц та схызт 350 мин соммӕ. Программӕйы бацархайыны тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст социалон лӕггӕдты хӕстӕгдӕр комплексон центрмӕ бацӕуын. Дзадзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Благоустройство площади фонтанов было очень в плачевном состоянии, изрезано отовсюду парковками. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма ацы бынаты нӕ уыд аив къахвӕндӕгтӕ, нӕ дзы куыстой фонтантӕ дӕр. Фонтанты фӕзыл цӕуы 20 азӕй фылдӕр. Бындуронӕй йӕ рацарӕзтой Быгъуылты Зауырбеджы проектмӕ гӕсгӕ. Архитекторы ӕвӕрӕнты ис фӕндзай куыстӕй фылдӕр. Архайдта куыд республикӕйы, афтӕ ӕндӕр горӕтты дӕр. Терчы былгӕрӕттӕ, Горькийы номыл сквер, Цӕллагты мӕсыджы фидартӕ. Афтӕ рауайы, ӕмӕ Зауырбеджы хъуыдытӕ сӕххӕст кӕнын нӕ бантысы ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ бынаты кӕй нӕ вӕййы, уый аххосӕй. Фарста аиуварс кӕнынӕн хорз ӕххуыс у социалон контракт. Чтобы как более крупные объекты можно было разрабатывать с наименьшей потерей времени. Это все началось, наверное, в марте месяце этого года. Архитектор бацӕттӕ кодта бӕстон бизнес-план. Йӕ райрӕзтӕн цалдӕр мӕйы фӕстӕ райста 250 000 сомы. Бахардз кӕнӕн сӕ ис ифтонггӕрзтӕ хардзон ӕрмӕг ӕмӕ хаццоныл. Специалисттӕ юридикон ӕххуыс дӕр бакӕндзысты. Может помочь фонд поддержки предпринимательства. Специалисты фонда помогают малоимущим гражданам писать бизнес-проекты. И, в принципе, вот самым главным документом это является, помимо справки о признании семьи малоимущей, является бизнес-проект, который должен быть написан достаточно понятно, и все финансовые результаты в нем должны быть отражены приблизительно в соответствии действительности. Зауырбег куыд фӕнд кодта, афтӕ балхӕдта канцелярон дзауматӕ, принтер ӕмӕ компьютер. Ныр йӕ гӕнӕнтӕ ноджы фӕфылдӕр сты. Паддзахадон ӕххуысӕй спайда кӕныны фадат алкӕмӕн дӕр ис. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн бафыстой 1000 социалон контрактӕй фылдӕр. Ацы аз субсидийы иууыл стыр бӕрцыл схӕцыдысты 350 000 сомы онг. Курдиат бадӕттӕн ис социалон лӕггӕдты хӕстӕгдӕр комплексон центры. Дзадзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыранктӕ Лео, Хоста ӕмӕ Лаура Цӕгат Ирыстоны фӕцахуыр сты. Ахуыргондтӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы хъуыддаг ӕнтыстджын рауад, уӕдӕ ӕрдзон уавӕртӕ сӕхи куыд дарынц, уый дӕр сбӕлвырд кодтой. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм июлы мӕйы сырдты рауагътой Тырмоны фӕдзӕхст бынат ӕмӕ сӕм ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц. Алы сӕрдыл дӕр ис, сӕ архайд сын спутникӕй чи бӕрӕг кӕны, ахӕм хъуырбос. Франк Лео уӕлвӕзтӕм схызт, Хоста ӕмӕ Лаура та сты донмӕ хӕстӕг. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Леойӕн цуан кӕнын хуыздӕр ӕнтысы. Фыццӕгты сырдтӕ цуан кодтой лыстӕг сырдтыл. Иуцасдӕр фӕстӕ сын сӕгуыт ӕрцахсын дӕр бантыст. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ Кавказы фыранкты мыггаг сног кӕныныл архайы Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад. Мариинаг театры филиал Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзӕн ног сезон 13 сентябры. Уыцы бон уыдзӕн республикӕйы симфонион оркестры концерт филиалы сӕйраг дирижер Гугкаты Зауырбеджы разамындӕй. Скъоладзаутӕн аивадон изӕр бабӕрӕг кӕнын фадат ис Пушкинская картӕйӕ спайдагӕнгӕйӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.